Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Bank Indonesia Perwakilan Provinsi Kalimantan Selatan melakukan berbagai cara untuk mengedukasi warga agar cinta, bangga, paham rupiah hingga ke kawasan terdalam di kabupaten wan kota di banua ini. Edukasi Bank Indonesia ini kada hanya menyasar pelaku usaha, namun jua insan media, komunitas, akademis, hingga peserta didik. Bank Indonesia Perwakilan Provinsi Kalimantan Selatan melakukan berbagai cara untuk mengedukasi warga agar cinta, bangga, paham rupiah hingga ke kawasan terdalam di kabupaten wan kota di banua ini. Edukasi Bank Indonesia ini kada hanya menyasar pelaku usaha, insan media, komunitas, akademisi, hingga peserta didik. Kepala Kantor Perwakilan Bank Indonesia Provinsi Kalimantan Selatan Imam Subarka, wayah gelaran Bincang Bareng Media di Golden Tulip Galaxy Hotel, kamarian Jumat 20 Mei 2022 memadahkan, sepanjang tahun 2022, Kantor Perwakilan Bank Indonesia Provinsi Kalimantan Selatan terus melaksanakan kampanye program Cinta, Bangga, wan Paham Rupiah. Kampanye ini bertujuan untuk meningkatkan kualitas duit nang beredar di tengah warga, menjaga warga agar terhindar dari kasus duit palsu, menerapkan duit rupiah menjadi satu-satunya alat pembayaran di NKRI, serta menumbuhkan kecintaan, kebanggaan, wan pemahaman akan rupiah. Untuk mencapai tujuan tersebut, menurut Imam Subarka, Kantor Perwakilan Bank Indonesia Provinsi Kalimantan Selatan telah melaksanakan berbagai kegiatan edukasi cinta, bangga, wan paham rupiah nang dilakukan di berbagai instansi wan warga, baik secara online maupun offline. Kemudian untuk CBP, Cinta Bangga Paham Rupiah, sepanjang tahun 2022, KPBPI Kalsel terus melaksanakan kampanye program Cinta Bangga Paham Rupiah. Kampanye tersebut bertujuan untuk peningkatan kualitas uang yang beredar di masyarakat, menjaga masyarakat agar terhindar dari kasus uang palsu, menerapkan uang rupiah menjadi satu-satunya alat pembayaran di Indonesia, serta menumbuhkan kecintaan, kebanggaan, dan pemahaman akan rupiah. Untuk mencapai tujuan tersebut, KPBPI telah melaksanakan berbagai kegiatan edukasi CBP, Cinta Bangga Paham Rupiah, yang dilakukan di berbagai instansi dan masyarakat, baik secara online maupun secara offline. Imam Subarkah menambahkan, duit rupiah ini adalah salah satu simbol negara wan satu-satunya alat pembayaran nang sah di Indonesia. Sehingga melalui cinta, bangga, wan paham rupiah, maka warga menjadi mengenal karakteristik wan desain rupiah, memperlakukan rupiah secara tepat, serta menjaga diri dari kejahatan duit palsu.